Salut, ne estas mi denove. Kaj nun mi volas montri al vi la aviadilon per kiu mi iros rekte al Amsterdamo. Vidu. Estas tiu? Estas multe pli granda ol tiu aviadilo per kiu mi venis de Salvadoro ĝis ĉi tie. Kaj jam estas iomete malfrue. Jam estas la sesa kaj duono vespere. La vetero ne tre bonas, fakte. Kaj nu, mi volas montri al vi ke la tuta fenestro estas tre interesa, mi neniam vidis ion similan. Tiuj estas la seĝoj per kiu oni atendas kiam ekiras la aviadiloj kaj tiuj estas la aliaj pordoj, estas multaj aliaj pordoj. Nu, ĝis denove.